Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Гад алукьнава, им неинки хуьрерин зегьметчияр патал, гьакӀни школьникар патални кьетӀен вахт я, гьикӀ лагьайтӀа школайра гатун каникулар башламиш хьанва. Сайтда хабар гузвайвал, алатай гьафтеда Цмуррин хуьре Ракъинин дере тӀвар алаз школьникрин гатун лагерь ачухна. Ана райондин кӀуьд школадай тир 100 аялди ял язава. Лагерь ачухунин мярекатда Сулейман-Стальский райондин кьил Саид Темирханова ва жавабдар маса ксари иштиракна. Каникулрин вахтунда федеральный образование вилик тухун ва маса программайрай райондин са шумуд школада капитальный ва алай вахтунин ремонтрин кӀвалахар тухунин вине эгечӀнава. ИкӀ, сайтда хабар гузвайвал, алатай гьафтеда райондин кьил Саид Темирханова ЦӀийи Макьарин, ЦӀийи хуьруьн ва Кьулан СтӀалрин школайра тухузвай капитальный ремонтрин, Герейханован кьвед лагьай нумрадин ва Агъа СтӀал Къазмайрин цӀийиз эцигзавай школайрин объектрал тухузвай эцигунрин кӀвалахар ахтармишна. Подряддин организацийрин векилри райондин кьилиз лагьайвал, ремонтрин ва эцигунрин кӀвалахар планда къалурнавайвал кьиле физва. Вири кӀвалахар 25 лагьай августдалди акьалтӀарда. Агъа СтӀал Къазмайрин 400 аялдиз чкаяр авай цӀийи школади 1 лагьай сентябрдиз вичин ракӀарар ачухда. Райондин кьил Саид Темирханова республикадин талукь къуллугърин ва райадминистрациядин пешекаррин иштираквал аваз тухвай совещанидал кадастрдин комплексни кӀвалахар тухунин месэлайриз килигна. Анал къейд авурвал, и кӀвалахар Испикрин хуьруьн поселениеда кьиле тухунив эгечӀнава. Гуьгъуьнлай кадастрдин комплексни кӀвалахар амай поселенийрани тамамарда. Районда кьиле тухузвай кӀвалахрикай, мярекатрикай ва цӀийивилерикай агьалияр хабардар авунин карда Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. Малум тирвал, алай йисан 7 лагьай июндиз Сулейман-Стальский райондин депутатрин собранидин 13 лагьай заседание кьиле фенай. Важиблу са шумуд месэладиз килигунихъ галаз санал, анал депутатар кьилин месэла яз Сулейман-Стальский райондин кьил хкягъунин месэладизни килигнай ва депутатри сад хьиз сесер гуналди райондин кьилин къуллугъдал Саид Мусинович Темирханов хкянай. Куьредин хабарар газетдин 24 лагьай нумрани депутатрин собранидин и заседанидикай кхьенвай гегьенш макъаладилай башламиш жезва. Газетда гьакӀни Саид Мусиновичан куьруь биография ва заседанидал депутатри кьабулай къарарарни ганва. Чи районэгьлияр гьар сана рубрикадик кваз гузвай макъалайриз кӀелзавайбуру еке интерес ийизвайди фикирда кьуналди, райондилай яргъара, Россиядин субъектра яшамиш жезвай, кӀвалахзавай, илимдал ва маса крарал машгъул тир инсанрикай макъалаяр Куьредин хабарар газетдин чинра мукьвал-мукьвал гузва. Чун рахазвай нумрада Профессор бубадин алим рушар кьил алаз ганвай макъала интересниди, фикир желбдайди хьанва. Макъалада ихтилат вичин ери-бине Улугъ-ЯтагӀрин хуьряй тир профессор Низами Дебришбегован хизандикай, абуру илимда къазанмишнавай агалкьунрикай физва. Кьилди къачуртӀа, макъалада кхьизвайвал, Москвада яшамиш жезвай ва кӀвалахзавай профессордин рушар тир Эльвирани Сабина филологиядин илимрин докторар, пуд лагьай руш Алина филологиядин илимрин кандидат я, пуд вахани уьлкведин меркез Москвада университетра кӀвалахзава. Москвада яшамиш жезватӀани, вахари милли хверекар гьазурзава, аялриз лезги чӀал, адетар, хайи ерийрин тарих чирзава, кхьизва макъалада. Гъиле авай йис тӀвар-ван авай алимрин, шаиррин, писателрин, искусстводин устадрин, общественно-политический деятелрин юбилейралдини девлетлу я. Куьредин хабарар газетда ганвай макъаладай малум жезвайвал, яргъал йисара республикада жавабдар къуллугърал кӀвалах авур, абурукай яз Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин сад лагьай заместитель, культурадин министр, Госсоветдин член хьайи Багьаудин Агьмедован 80 йис тамам хьана. 2009 лагьай йисан 26 лагьай октябрдиз 68 йисан яшда аваз рагьметдиз фейи ада вичелай гуьгъуьниз несилриз баркаллу гзаф крар, уьмуьрда вичин дерин гел туна. Макъалада кхьизвайвал, Багьаудин Агьмедовахъ гьукуматдин орденарни медалар, лайихлу тӀварар 40-дахъ агакьна илимдин кӀвалахар авай. Малум тирвал, алай йис Россияда халкьарин искусстводин ва культурадин ирсинин йис яз малумарнава. Адан сергьятра аваз чи райондин культурадин маканрини гзаф мярекатар кьиле тухузва. Куьредин хабарар газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, Кьасумхуьруьн, Курхуьруьн, НуьцӀуьгърин, Агъа СтӀалрин, Эминхуьруьн ва маса хуьрерин библиотекайра акцияр, мярекатар ва флешмобар тухвана. Са тӀимил йикъар вилик чи уьлкведа урусрин зурба шаир Александр Пушкинан йикъарни къейд авуна. Газетдай малум жезвайвал, идаз талукь яз райондин библиотекайра тухвай мярекатра райондин ва республикадин яратмишдай интеллигенциядин векилри, библиотекайрин кӀелзавайбуру ва школьникри иштиракна. Россиядин яракьлу къуватри Донецкдин ва Луганскдин халкьдин республикайра ва Украинадин маса областра махсус операция кьиле тухуз пуд вацралай виниз я. Анра Сулейман-Стальский райондайни саки 200 касди чпин ватанпересвилин буржи намуслудаказ кьилиз акъудзава. Газетдин чун рахазвай нумрада Украинада женгинин гьерекатра хер хьунихъди госпиталда хьайи, сагъар хъувурдалай гуьгъуьниз хайи райондиз хтай са офицердихъ галаз журналистди авур суьгьбет ганва. Адай Украинадин нацистрин чӀуру гьерекатар, чи аскеррин кьегьалвилер малум жезва. Райадминистрацияда сайтди хабар гузва, Спортдин хабарар рубрикайрик кваз ганвай макъалайри, малуматрини Куьредин хабарар газетда тайин чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀаларал къакъатзавай Лезги газетдин 23 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Багъри газет кӀелайла малум жезвайвал, дагъларин уьлкведин гьар са югъни мярекатрив, гуьруьшрив, цӀийивилерив ацӀанва. ИкӀ ана кхьизвайвал, Дагъустан Республикадин кьил Сергей Меликова регионда экономика вилик тухунин рекьяй кардик квай оперативный штабдин заседание кьиле тухвана. Анал кризисдин гьаларин вилик пад кьун патал кьиле тухузвай мярекатрикай рахунар хьана. Суьрсет артухарун лазим тирди къейдна. Лезги газетда хабар гузвайвал, алатай гьафтеда Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместитель Нариман Абдулмуталибов ва хуьруьн майишатдин министр Мухтарбий Аджеков Хасавюрт районда кардик квай са сар гьялзавай карханадиз мугьман хьана. Карханадин векилрихъ галаз кьиле фейи гуьруьшдал Нариман Абдулмуталибова къейд авурвал, Россияда гьялзавай сарин 25 процентдал Дагъустандал ацалтзава. Республикада ихьтин са шумуд кархана кардик ква. Махачкъалада коронавирусдин вилик пад кьун патал кардик квай оперативный штабдин нубатдин заседание кьиле фейидакай, Мукьвара Сад тир Россия партиядин векил Гьасан Мирзоев Дербент шегьердин депутатрин собранидин председателвиле хкягъайдакай, Дагъустан Республикадин тӀебиатдин ва ресурсрин министр Ибрагьим Ибрагьимов журналистрихъ галаз гуьруьшмиш хьайидакайни Лезги газетда гегьенш материалар ганва. Багъри газетда лезги халкьдик, иллаки Сулейман-Стальский райондин агьалийрик шадвал кутадай хабарни ава. Россиядин Федерациядин къецепатан политикадин курс кьилиз акъудуник еке пай кутунай ва гзаф йисара гьакъисагъвилелди дипломатвилин рекье къуллугъ авунай Замбияда Россиядин посол Азим Алаудинович Рагьмедоваз Россиядин Федерациядин Президент Владимир Путинан 2022 лагьай йисан 2 лагьай июндин 337 лагьай нумрадин къарардалди Дуствилин орден ганва. Чаз алава хъийиз кӀанзава хьи, къецепатан уьлкведа Россиядин патай векилвалзавай кьегьал хва Кьасумхуьрелай я. Райондин руководстводи ва вири районэгьлийри Азим Ярагьмедоваз гьукуматдин чӀехи награда мубаракзава. Лезги газетдин чун рахазвай нумрада журналист Амина Муслимовади Москвада яшамиш жезвай чантархуьруьнви Гьайдар Бутаевакай, шаир Бекеханум Алибеговади Ибрагьимоврин чешнелу хизандикай, журналист Кургъули Ферзалиева Туьркиядин Стамбул шегьерда хсуси тешкилат арадал гъана кӀвалахзавай кьегьал лезги хва Фарид Велибеговакай, мухбир Ямин Мегьмедова имандин рекье чирвилерихъ авай метлебдикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Руслан Къафланован, Азим Эминован, Афисат Набиевадин ва Хуьруьг Жамилан литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Лагьана кӀанда, метлеблу макъалаяр, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар Гьам райондин сайтда, гьам газетра гзаф ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.